Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, guys. Di hari Kamis ini, semua orang akan beraktivitas menjalankan kehidupan dan bekerja sesuai kemampuan dan kehendak yang Allah berikan. Cuma di pagi ini, mari kita puji syukur kehadirat Allah SWT karena kita ini bisa bernafas di hari Kamis ini dengan begitu bahagia dan senang menikmati sinarnya matahari dan beraktivitas seperti pagi hari ini, seperti yang kemarin sampai sekarang beraktivitas yang menyelimuti udara yang segar. Kita patut bersyukur kepada Allah SWT. Yang kedua, tak lupa kita curahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, yang telah membawa kita dari alam ke-8 menuju alam terang yang kayak alam ini yang kita nikmati ini dan berjalan sesuai Al-Quran dan Sunnah. Ini kita mau kasih info tentang masalah bahayanya asap, termasuk udara polusi. Karena di Indonesia ini 90% polusi terlalu banyak. Contoh, yang beda kalau di kampung enak, udaranya alami, tapi ini kan di kota hanya berpartisipasi saja. Agar kalian itu tahu bahwa bahayanya udara atau asap. Contoh, kayak di Surabaya, Jakarta, atau di daerah lain yang banyak pabriknya, sudah kecil aja sudah kayak Malang atau Probolinggo, itu kan banyak asap dan udara di pabrik kan gitu loh. Banyak pabrik sudah banyak asap polusi dari pabrik mana-mana, pabrik kayu lah, pabrik kain lah, dan pabrik makanan lah. Setelah pabrik semua dah itu sudah menggunakan asap atau udara. Nah, yang pertama, yang kedua ini tentang masalah asap rokok, itu pun juga berbahaya, guys. Bahaya kenapa? Karena kalau asap rokok itu kan yang paling bahaya itu perokok pasif, bukan perokok aktif. Bedanya, kalau perokok aktif itu yang merokok. Itu kan merokok loh. Itu kan keluar udara, keluar asap, keluar asap atau kokos lah bahasa Maduranya. Keluar kokos itu kan diserbu orang yang nggak merokok. Nah, itu bahaya itu kepada paru-paru. Bahaya kepada paru-paru. Yang lebih lagi pada asap-asap atau udara mobil, motor, ini juga berbahaya, guys, ternyata pada paru-paru kita. Makanya sebelum terjadi kepada paru-paru kita, kita waspada dulu. Ada pepatah bilang sedia payung sebelum hujan. Ada juga lagi jaga kesehatanmu sebelum sakit. Jadi waspada dulu sebelum terjadi. Ini kayak saya pernah alami ini. Saya pernah alami, guys, itu batuk kurang lebih hampir 3 bulan. Sampai sekarang masih batuk sih, masih batuk. Itu saya sudah minum obat ke puskesmas itu, kalau nggak salah itu sudah 2 kali ke puskesmas, guys. Itu nggak sembuh-sembuh. Terpaksa saya itu ke rumah sakit jadi umum di daerah Probolinggo. Itu ternyata saya ini kesimpul karena apa? Karena pulma atau tampak penebal fokus dan meningkatkan prohovaskular di paraskardial kanan, sinus pseudocortalis kanan kiri tajam, hemidragman kanan kiri tak tampak kelainan, TKA tampak di tengah, tulang-tulang tampak kelainan. Nah, itu gara-gara apa? Itu gara-gara asap rokok atau polusi udara atau asapnya mobil, motor, dan yang lainnya yang kita hidup. Makanya kalau kita keluar rumah itu kalau bisa pakai masker atau
sekiranya udara yang kita hirup itu setiap hari itu udara segar alami gitu. Jangan sampai tercampur oleh asap rokok, panan asap motor, apalagi sekarang sudah pabrik, itu bahaya. Kalau sudah maka akan punya penyakit batuk kalau nggak 3 bulan nggak sembuh-sembuh, atau sampai sekarang kayak saya ini. Ternyata setelah saya lihat, setelah saya itu pada waktu itu di rongsen dan diketahui oleh dokter, ini ternyata ini penyakitnya. Ini dapat katakan ini ada penyakitnya, penebalnya itu kesimpulannya mengarah pada gambar bronkitis kronis kotak tapak lain. Itu gara-gara apa ya? Gara-gara paru kita itu kebanyakan asap rokok atau asap-asap yang lainnya. Bahayanya ada di situ. Nah, sampai pada waktu itu saya di rongsen guys, di rongsen masuk rumah sakit. Mudah-mudahan itu ndak terulang lagi lah, hanya sekali seumur hidup. Takut sekali guys, takut sekali ya. Bagaimana menghadapi menghadapi kehidupan seperti itu. Pada saya badan saya masih sehat, masih gagah kok. Pahanan kena gara-gara asap rokok aktif, rokok pasif, dan polusi udara. Itu ternyata bahaya juga untuk paru kita. Ini nanti akan jadi seperti ini ya, ini dia. Akan seperti ini. Nah, kalau sudah seperti ini guys, aduh guys, bahaya guys. Nah, ini ya, saya kasih penerangan aja. Ini dia. Ini guys, ini bahaya guys. Ini namanya rongsen guys. Rongsen. Daerah inilah yang sangat berbahaya ya. Ini sebelah kiri ini kanan, ini kiri lah ini. Yang kena asap rokok, ini yang apa? Yang keluar biri ini kayak asap. Ini yang bahaya. Ini dia. Ini yang bahaya guys. Ini bahayanya asap rokok atau udara yang nggak alami ya, yang nggak alami. Bahayanya ada di sini. Ini kalau sudah kena asap rokok atau udara, di mana ini masuk ke paru-paru kita sebelah kiri ini akan merusak pernafasan kita dan akan berbahaya dan akan batuk nggak sembuh atau sampai bisa muntah darah. Makanya sebelum terjadi ini supaya nggak seperti ini, maka kita ada persiapan dulu. Ini jaga kesehatan sebelum sakit. Hati-hati ya, seperti ini guys. Ini sangat berbahaya. Itu saya cuma hanya cuman ngasih tahu saja bahwasanya bahayanya udara itu sangat berbahaya, gitu, sangat berbahaya. Jadi kita kalau bisa selalu pakai masker, kemana-mana pakai masker. Contoh sudah ya, contoh. Kalau kalian kurang yakin guys, gak jauh-jauh, jangan asap jangan asap polusi motor, mobil, jangan itu sangat berbahaya. Coba kalian merokok yuk. Kalau merokok pakai kain warna putih, ya, lalu ditiupkan ke kain warna putih itu, maka di situ akan berwarna. Itulah bahayanya rokok, seperti itu paru-paru seperti itu guys. Jadi kita itu harus hati-hati guys dalam hidup ini, jaga kesehatan. Mudah-mudahan kita sehat selalu, panjang umur dan limpahkan rezeki ya, begitu, daripada kita kena penyakit. Dan kita harus ingin sehat terus. Nah, begitu ya. Tolong jangan lupa video ini di subscribe dan di share. Mudah-mudahan siapa yang suka yang share panjang umur ya, biar tahu bagaimana channel saya DJ Rofiko selanjutnya. Hanya ini yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Husikum binafsi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.